Беслӕны аэропорт 2019 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Бӕлцӕтты нымӕц ӕндӕр азимӕ абаргӕйӕ сырӕзт 26%. Йӕ лӕггӕдтӕ йын спайда кодтой 565 000 бӕлццоны. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц аэропорты пресс-службӕйӕ. Афтӕмӕй 2008 азимӕ абаргӕйӕ аэропорт кӕмӕн балӕггад кодта, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр 117 000 адӕймаджы. Ахӕм ӕнтыстдзинад къухы бафтыд фыццаг хатт. 12 мӕймӕ аэропорт сарӕзта 4000 рейсы. Уый 2008 аз куы райсӕм, уӕд у 30%-ӕй фылдӕр. Уӕзӕгтӕ уӕлдӕфон наутыл ивгъуыд аз аластой 636 тоннӕйы бӕрц. Фӕсарӕнтӕм фарон атахт 2 446 бӕлццоны. 14% фылдӕр 2008 азимӕ абаргӕйӕ. Аэрофлот ӕмӕ Смартавиа авиакомпаниты фӕрцы Беслӕны аэропортӕй атӕхӕн ис Ростов ӕмӕ Сочимӕ. Уыимӕ ма Мӕскуы, Санкт-Петербург ӕмӕ Туркмӕ.